بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ТӀаккха вай йийца йолайнарг, вай дӀаяхана урок дамаиршех яра, тӀаккха рафӀ хьолехь йолуш йолу дамаирш, уьш вай йийцира, уьш ялх яра. Тахана вай юьйцур ерг ضمائر النصب المتصلة, насб хьолехь йолуш йолу, хотталуш йолу дамаирш ю. Винительный падеж йолуш, слитный йолуш йолу, слитный йолуш йолу местоименеш юьйцур ю-кх вай. Оьрсийн хаьлча иштта хуьлу иза. ТӀаккха шайн жайна тӀе хьовса. Карайна шуна тема? تتصل بالأفعال المتعدية, мутаӀадди йолуш йолу фиӀланчех хоттало. МутаӀадди бохуш долу хӀума иза, переходной глагол олу оьрсийн маттахь. ТӀаккха и бохург хӀун ду аьлчи, фаӀилс биш болу болх мафӀул бихӀин тӀеюзуш ерг ю шуна. Оцу мутаӀадди йолуш йолу фиӀланчех дукха хьолахь дамирш церан хоттало боху. وهي أربعة, уьш йиъ ю шуна. ХӀинца насб хьолехь йолуш йолу, хотталуш долу цӀермет дешнаш уьш йиъ, йиъ лоруш ю. Дуьххьалениг хӀаул гӀоиб ду шуна. ХӀаул гӀоиб. ХӀаул гӀоиб бохург кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа ду шуна. Третье лицо хӀа ду. ТӀаккха хӀинца цу масалшкахь гойтуш ду-кх: مدحه. И хӀу гуш дуй шуна? Иза ю шуна и хӀаул гӀоиб. Иза фиӀланшна тӀехӀоттаелла ю, иза насб хьолехь ю. مدحه аьлчи, цо хастийна иза боху маьӀна ду шуна. Он хвалил его. Иза хастийна. Оцу меттехь цунна бух сиз хьаькхна, иза, и бух сиз хьаькхнарг и ю шуна и насб хьолехь йолуш йолу дамир. ТӀаккха диснарш цуьнан масалш ду. مدحاهم. Цара шимма уьш хастийна. مدحوهما. Цара уьш хастийна. مدحته. Цу зудчо иза хастийна, и стаг. Ас кхидӀа масалш ца доьшу, и дукха дахлур долу дела. ШолгӀаниг цунна тӀаьхьа йогӀуш ерг хьовса, мудориъ фиӀл ю. يمدحها, цо, мужской род ю-кх и, божарий класс тӀе нисъеш. Цу стага хастош ю иза, и женского рода, зуда ялахь, я муьлхха хӀуъу женский родехь йолу цхьа хӀума ялахь а хастош ю. ТӀаккха يمدحانهن, цара шина стага и зударий хастош бу. КхидӀа долу масалш иштта ду шуна. ТӀаккха амр масале хьовса: امدحه, ахь хаставе иза. Стагига деш къамел дора, ахь хаставе иза. Оцу меттехь хӀаул гӀоиб и ю шуна. امدحاهم, аш шимма хаставе уьш. КхидӀа дерш масалш ду шуна. ХӀинца вай тен тӀе само ян еза, вай хьалаца дийш дерг хӀун ду аьлчи, оцу меттехь хӀаул гӀоиб, иза дамир ю, муттасил хоттаелла ю иза, насб хьолехь ю иза, винительный падеж ю цуьнан аьлла, и ю-кх вай ян езаш йолу само. Цхьаъ дӀаелий шуна. ШолгӀаниг кафул хитӀаб ду. Кафул хитӀаб аьлчи, шолгӀа юьхь гойтуш долу каф ду шуна иза. مدحك, цо хастийна хьо. И хьо бохуш долу каф дуй, иза дамир ю иза. А и дамир муттасил ю, насб хьолехь ю. ТӀаккха мудориъ масалшка хьовса: يمدحك, цо хастош ву, цо кӀанта хастош ю хьо, зудчуьнга деш къамел дора. Оцу меттехь каф ду. ТӀаккха амар масалшка хьовсал: امدحك, Ахь хаставе хьой бохуш долу маьӀна ду. Хьой. Хьо хаставе ахь. Оцу меттехь каф ду шуна. ШолгӀаниг каф ду. ХӀинца ас шуна цхьацца билгалдаьккхинчун, масала, дуьххьалениг хӀаъ дара, слитный хилча хӀаъ иштта хуьлу, обособленный иштта хуьлу. Первыйниг. А шолгӀаниг каф ду шуна. Хьажал, шолгӀа масал каф ду. Ка. Ка олий хуьлу, ки олий хуьлу, иштта и хийцалуш ду. ХӀинца вай и юьйцуш йолу дамирш йиъ яра, кхо яра йийца езаш ерг. Церах шиъ йийцина вай, кхидӀа кхоалгӀаниг. ТӀаккха церан шинний цхьацца масал яздо ас, вайна дагадаийта. Мада хьа меттехь и хӀаъ ю шуна дамир. ШолгӀаниг ма да хьа ка. ШолгӀаниг каф ду шуна. ХӀинца хӀокху меттехь хӀаул гӀоиб ю вай йийцина дамир. Насб хьолехь ю иза, муттасил ю иза. ХӀокху меттехь ю. И каф насб хьолехь ю иза, муттасил ю иза. Юха вай хьалхе Ӏамийнарг кхин хӀун ду вай тӀетуху? И дамир мабни ю, маърифат ю, ю. КхоалгӀаниг яул мутакаллим ду шуна. ЦхьалгӀа хьалхара юьхь гойтуш долу я дуй, первое лицо я, и ду шуна кхоалгӀаниг. Масала, иштта масал ду цуьнан. Гуш дуй шуна я мутакаллим? И я мутакаллима, масала, фиӀлана хоттаделча. Хьовсал. Мадахьани. Мадахьани. Оцу меттехь я гуш дуй шуна? Всё, и я иза местоимение ю шуна. Дамир ю иза, тӀаккха насб хьолехь ю иза. КхоалгӀаниг я мутакаллим ду. МаьӀна иштта ду цуьнан. Мадахьани аьлча, цо хастийна со. Первое лицо долу. ТӀаккха хӀара нун, масала, оцу юккъе тӀекхетта долуш долу нунах тӀаьхьо цхьаьний дуьйцур ду вай. Цхьа доцца аьллачу хенахь и нун тӀе хӀунда деана аьлча, и нун тӀедеана хӀара йолуш ерг глагол ю, оцу глаголана и касар ца хилийта. Касар цуьнан хила йиш йоцу дела тӀедеана ду иза, и нун цуьнан касар деш. И нунах нунул викъаят олу. Оцу нуно и фиӀл Ӏалаш йиш ю, лар йиш ю касар дарах. Касар хила йиш яц глаголан. Цундела тӀедеана ду и нун. Ну, иза цунах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха йоьалгӀаниг на ду шуна. На. Хьажал, йоьалгӀа цӀерметта дош на ду. ХӀара ду иза, на. И долуш долу на, иза насб дамир ю шуна. Насб. Масала, мадахьана. Мадахьана. ХӀинца оцу меттехь и на насб дамир ю шуна. И муттасил ю шуна. Ну, кхин цхьа хӀума ду шуна, хӀокху меттехь само ян езаш цхьа хӀума ду. Хьовсал, мадахьана аьлчи, цо вай хастийна боху маьӀна ду шуна, вай хастийна. А нагахь санна иштта хьадогӀий и дош? Мадахьна. Мадахьна аьлчи, хӀинца вай хастийна боху маьӀна ду. Хьажал, хӀара на, хӀара на цхьатера дац шуна. Цхьатера бохург хӀун ду? ХӀара насб хьолехь ду, винительный падеж, а хӀара именительный падеж ю. ХӀара мафӀулун бихӀ ду, иӀробца аьлча, хӀара фаӀил ву. ТӀаккха вайна муха доьзар ду аьлчи, масала, гуш дуй шуна, цунна хьалха сукун хилчи цо хӀун гойту? Цунна хьалха сукун хиларций, хӀара фаӀил ву. Цунна хьалха сукун далахь, значит, и насб хьолехь дац. Цунна хьалха сукун даций, тӀаккха иза насб хьолехь ду шуна, иштта хьолехь. Кхийтирий шу? Цундела вай хӀун ала деза? И на насб хьолехь йолуш йолу дамир ю, нагахь санна иза цунна хьалхарчун фаӀил хила и деанехь. ФаӀил, цунна хьалхарчохь фаӀил хиллехь. ХӀинца цуьнан фаӀил мадахьа бохучохь хӀува фаӀил ву, цо хастийна вай олий маьӀна хуьлу. А хӀокху меттехь вай хастийна бохуш долу маьӀна ду. Просто вай хастийна. ТӀаккха вай дийцинарг хӀун ду? И йиъ дамир ю-кх вай йийцинарг. ХӀаул гӀаиб, кафул хитӀаб, я мутакаллим, нун. И нун муттасил ю, хотталуш ю иза, и насб хьолехь ю. ДагайогӀур ю шуна? КхидӀа, дамаирул джаррил муттасила. ХӀинца джарр падеж йолуш, родительный падеж йолуш йолу, хотталуш йолу дамаирш юьйцуш ю шуна. Родительный падеж йолуш, хотталуш йолу дамаирш. Ла таттасилу, уьш хотталур яц, илла бил асмаи, исманчех бен. Исманчех бен хотталур яц шуна уьш. Ау бил хьуруф, е хьарфашех бен хотталур яц шуна. Ва хӀия арбаӀа, уьш йиъ ю. Йиъ. Церах дуьххьалениг хӀаул гӀаиб ду шуна. ХӀаул гӀаиб. ХӀаул гӀаиб кхин къолам буй вай? Масала, балахьа. Хьажал, цо хӀокхахь дийцинарг хӀорш ду. Масала, дуьххьалениг хӀаул гӀаиб ду. ХӀокхахь хӀаул гӀаиб ду, хӀокхахь хӀаул гӀаиб ду. Шиъ цхьаъ ду. Глаголах хоттаделчий насб хьолехь хуьлу иза, а исманах хоттаделчий джарр хьолехь хуьлу иза. ТӀаккха, масала, муӀаллимуху, цуьнан масал иштта ду. МуӀаллимуху. То есть муӀаллимуху. ХӀинца хӀокху меттехь муӀаллимуху аьлчи, цуьнан хьехархо, цуьнан. Его преподаватель, хьажал, муӀаллимуху. И хӀаул гӀаиб ю шуна. И хӀаул гӀаиб хӀокху меттехь джарр хьолехь ю иза. Родительный падеж ю. ХӀокху меттехь хӀа ду тӀекхеттарг. ХӀокху меттехь хӀа ду. Амма хӀара хӀа глаголан тӀекхетта, цундела и насб хьолехь ду. А хӀара долуш долу хӀа исман тӀекхетта, цундела и джарр хьолехь ду. Кхийтина? Дуьххьалениг и ю шуна. МуӀаллимуху, цуьнан хьехархо. МуӀаллимаха аьлча, цу зудчун хьехархо. Иштта хьадогӀу и масалш. ТӀаккха муӀаллимихи, цуьнан хьехархо. И падеж юй, разный падежкахь олуш ду иза. Ӏалайхи аьлча, Ӏала хьарфу джаррин дуй? Ӏала. Ва Ӏалайхи аьлчий ду. Масала, хӀокхунна масалла кхин цхьаъ ас язйича. Ӏалайхи. Ӏалайхи. ХӀара Ӏала хьарфу джаррин ду, оцу меттехь хӀа тӀекхетта, оцу меттехь и джарр хьолехь ду шуна. Кхийтирий шу? ШолгӀаниг кафул хитӀаб ду шуна. ШолгӀа юьхь гойтуш долу каф. Второе лицо каф хуьлу-кх иза. Масала, къолам бац вай лар тӀехь язъеш. Карай. Хьажал. ШолгӀаниг кафул хитӀаб ду. Кафул хитӀаб ду хӀара, ка, ки, ши и лелаш яра-кх цуьнгахь. Масала, муӀаллимука. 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 Гуш ю шуна, хӀокху меттехь йолуш йолу каф, иза джарр хьолехь йолуш йолу, джарр хьолехь йолуш йолу слитный местоимение ю шуна, джарр падеж йолуш. ХӀара каф, хӀара каф хьовса, шиъ цхьа каф ду. И хан дошан тӀекхийтар бахьана долуш цуьнан и насб хьолехь ду, а и исман тӀекхийтар бахьана долуш и джарр хьолехь ду. А и джарр хӀунда гуш дац хаьий шуна цуьнан? И дош мабни ду. Мабнийюн Ӏалал фатхь фи махьалли джаррин. Иштта олу-кх вай, олий? Джарр хьолехь ду шуна. ТӀаккха муӀаллимаки, хьан хьехархо, зудчуьнга боху, хьан хьехархо. Муӏаллимукум, шу хьехархой. Ӏалайка аьлча, масала, Ӏалайка аьлла жардеш долу хьарфах и хоттаелча. Ӏалайка. ХӀинца Ӏалайка. ХӀокху меттехь жардеш долу хьарфах хоттаелла иза, хӀинца и жар хьолехь ю шуна. И йолуш йолу каф. Кхийтирий шу? КхоалгӀаниг яул мутакаллим ду шуна, хьалхара юьхь гойтуш долу я. Масала, хӀара ду-кх иза. Я. ХӀара я мутакаллим ду шуна. Первое лицо я. И первое лицо я исман тӀекхаьчча. Масала, муӀаллими. МуӀаллими. ХӀинца оцу меттехь долуш долу я, и я мутакаллим ду. ХӀокхахь долуш долу я, я мутакаллим ду. Ну, хӀара долуш долу я жарр хьолехь ду, родительный падеж ю. А хӀара насб падеж ю. Винительный падеж ю. Глаголах хоттаелча винительный падеж хуьлу цунна, а исманах хоттаелча жарр падеж хуьлу шуна цунах. Гуш дуй шуна? И я ду шуна. Масала, Ӏалайя, жардеш долу хьарфах и хоттаелча. Ӏалайя. Ӏалайя аьлча, хӀара я жардеш долу хьарфах хоттаелла, тӀаккха идгӀам дина, ну и жарр хьолехь ду. ЙоьалгӀаниг, йоьалгӀаниг. На ду шуна, на. Вай хӀокхахь дийцина долу на ду шуна диъолгӀаниг. Хьовсал масалиг. Масала, хӀокху язйо аса хӀара. Четвёртый. На. МуӀаллимуна. МуӀаллимуна. ХӀинца хӀара муӀаллимуна аьлча, оцу меттехь долуш долу на, и на. Иза жарр хьолехь йолуш йолу, хӀун олу цунах, жарр хьолехь йолуш йолу цӀерметтош ду-кх иза. И хӀинца вай йийцина йолуш йолу йиъ юй, муӀаллимуна аьлча, тхан хьехархо аьлча. ХӀинца цо падеж ялийна, муӀаллимуна аьлча, рафӀ падежций далийна цо, муӀаллимина аьлча, жарр падеж, муӀаллимана аьлча, насб падежций ялийна, муӀаллимина аьлча, жарр падежций ялийна цо. Просто падеж разный ялийна шуна. Оцу массо а меттехь и долуш долу на жарр хьолехь долуш долу на ду. Вай ойла йинчу хенахь вай тахана хӀун Ӏамо дезаш ду аьлча, вай Ӏамо дезаш долу хӀума дукха дац. ХӀара йиъ ю-кх вай Ӏамо езаш. Хьаул гӀаиб, кафул хитаб, я мутакаллим, на. ФиӀланах уьш хоттаелча насб хьолехь хуьлу, исманах уьш хоттаелча жарр хьолехь хуьлу. Шуна Ӏамо лиъча хала хӀума дац.